Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning October shata 28 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Mungmyit Sinli ga, Sinli mare kaw October 27 ya shana, hkying 9 manit 45 PM aten daram hta Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm Sinli Hotel makau kaw langai, Sinli up hkang rung kaw langai, Sinli hkalup hpung nawku jawng wang kaw langai jahkrat kapaw ai majaw, dum nta hten za mat ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sinli mare kaw sha n-ga, kaga ginra ni hta mung, nbungli bawm jahkrat ai lam mung nga ai lam, mung masa hpyen masa maram masam nga ai salang Nam Hkyet Zau San kawn ya na zawn tsun ai re. 2024 ning October 28 ya dahpawt jau, hkying 2 manit 26 hte hkying 2 manit 32 aten hta mung, Mungji Pinglung mare makau kaw nga ai hkalum pa hta mung gumshem tai hpyen dap hku na gaw, nbungli bawm lahkawng lak bai wa jahkrat ai lam nga hku rai nga ai. Ndai Pinglung hkalum kaw gaw, lai wa sai October shata praw 10 ya jahpawt jau, hkying 2 chyen ahkying ten hta mung nbungli bawm lahkawng lak wa jahkrat ai lam byin lai wa sai hku rai nga law. Ni hpawt October 28 ya jahpawt jau, hkying 12 manit 20 aten hta mung, hpunau MNDAA ni a ginjaw jungda shara Laukai Muklung kaw nbungli bawm bai wa jahkrat ai majaw, mare kata kaw na Mungjing mung shawa ni a hotel hte dum nta ni tsawmra law law hten za mat ai lam byin ai, Mungjing mung shawa mare mali mung hkala nba lam byin ai hku rai nga ai. Matut na mung mani hpawt sha rai nga ai. Dai Namhkam mare makau kaw mung, hkying 7, jahpawt hkying 7 chyen hte hkying 8 lapran, ndai Sahkan Dik Gong Loi Sa makau kabyin kaw nbungli bawm wa jahkrat ai lam nga hku rai nga ai. Myen hpyen gumshem dap kawn hpyen hte nseng n nga ai makam masham nawku htingnu gat pa mung shawa dum nta ni hkan jahkrat ai gaw mungkan a tara tawt lai ai lam re nga nna mung matut tsun ai re. Ya na zawn, Mungjing mung shawa ni sha nga ai mare muklung ni hte makam masham hte seng ai ndai zawn re nawku jawng ni, nawku htingnu ni hpe, chye nga ninglen, gumshem tai hpyen dap hku nna gaw nbungli bawm hte da sang jahkrat nga ai lam ni yawng gaw, Geneva Convention hpe n hkan ai hta n-ga, mungkan a hpyen htung tara hpe dan dan leng leng nan tawt lai lam rai nga law. Myen hpyen gumshem dap kawn shanhte tat sum kau ai shara ni hta nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, hpyen hte nseng n nga ai mung shawa dum nta law law hten za mat ai hte, mara kata mung shawa asak si sum, hkala hkrum ai mabyin ni law law byin nga sai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza ginwang, Namsan Yang ginwang daw, Ja In Yang ninghtawng, Manpang mare na mung shawa ni hpe, ginjaw hkamja dap tsi magam gun ni kawn, shata 4 hta kalang, dingyang sa du kawa nna, tsi gawn lajang ya nga ai re nga nna, tsi magam gun ni tsun ai kaw na chye lu ai. Du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, mung shawa ni hta, law malawng byin hkrum nga ai jahkru waw waw, yu hkraw machyi mai tsi ni, sa garan jaw ai rai nna, asak kaba sai dinggai dingla hte, ma kaji ma hkum kanu ni, ma chyu jaw kanu ni a matu mung, n-gun tsi garan jaw ai lam ni dingyang galaw nga ai re nga nna, tsi magam gun shara langai tsun ai re. Mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, tsi rung tsi jaw gawk garai n lu tawn ya shi ai, tsi rung tsi jaw gawk hte tsan ai mare kahtawng hkan na mung mare masha ni, grau nna hkam ja wa lu na matu yaw shada nna ya na zawn galaw ai re lam matut chye lu ai. Manpang mare hta Sam amyu sha ni law malawng shanu nga ai rai nna, Yisun hkauna hpe madung galaw nna mung shawa ting gaw, 50 grup yin shanu shingbyi nga ai mare re lam, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang nna hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.